umunsi umwe nagiye gutembera ahantu abona bavyita ngo ni mu kijiji mu kijiji runaka c'ahantu ngenda ntabaramukije yego ico gimvura yari ikuvye sha ikiranyagiye rero ndiko ndasubira inyuma ngeze ahandi nyene tuburya ngiye kugama bambwiye ati ni gute wewe ndabwiye ati ni sawa tube ntubona umunezero ugize uturamukije ukadusubiza ati ndibona ko twari kugiyo yuza kuturamutsa tukagira gute tukagusubiza muko kwa kutabigize reka tukwigishe kuramukanya genda uramutse ku rugo rushasha unyagirwa nta muco wasaba ubwami rero mbonero no gufata akanya ndamutsa bagenzi banje dufashanya kuremesha kino kiganiro mpere kwa yes I mwamaze kuvyumva iradio ni Black FM wewe utaratwumviza cyangwa ko watwumviza abwira mugenza washire ku 90 kandi bice 9 ni Black FM na ikiganiro sikindi ni PM show munatumenye ne bandi nyine batatu ni Rubambo ni Kivumbi na Dorsi na yankumi nziza cyane gose twa Dorsi yase kumuvugira ego tubonera no kukuramutsa tuguha nikanze merci beaucoup natubwira iyo yahora ego umunsi umwenga ni misi jana ejo wagumye bamubaza ejo nayo nafasha kadege shanda wabonye ko kandi ejo hagumye bamubaza abasore ego vraiment ariko ndabwiye ko ndabakunda ntusambagije ejo ndigaha nahishikiye no musi turaza kuyaga kuri byinshi cyane twigisha yes bamaze kumva ro bamaze kwinjira mu studio za Black FM bamaze kumva yes yamaze kuzana akajwi keza akajwi gatuje akajwi wumva ko karimwo impore akajwi umva ko kari akajwi kamahoro ya utari kwa namubona ahubwo gusa uri kuramubona nkaje niko ndamuraba Dorsi ya jambe ni muzo nshasha la yambare Kivumbi hamwe munsi ya BCB ego birashika tugasanga cyajya muri jele ngene harahari ego reka ndakwereka ifoto ndayambaye vraiment amezi abiri kwe uko izo amafoto nitubikeneye umwanya tubwe dushaka icabona kigaragara ejo rero Dorsi abatari bake batubaje ngo Dorsi ari hehe ibiki nibindi yes uyu munsi ro bamaze kumwumva ntidukeneye kumenya cyari cyagusibije uyu munsi bamaze kumva bamaze gushika muri studio za Black FM ni babandanye ro babwirane bashire ku 94 bice 9 nta mwigeme yambagije oya nukuri ko vraiment abakobwa bo ntiyagishirikirana abahungu gusa wazamva ngo ndi Jean Claude ngo Dorsi ngo yagiye ngo bizu ngo ndi makara ngo Dorsi yagiye ngo bizu ngo ndi yault what reka kumwibutsa sha nuko rero mwamaze kumva yuko ari team wagira uti nagira mvuga ati Kivumbi reka turamutsana bari mu ngagara batwumviza muri quartier 10 n'abantu babashinga nahe n'abantu biwacu murabizi duhera muhira kwanza duhera muhira amahoro abanza guhera mu nzu mwiriwe mwaramutse mwagenze gute bihera mu nzu bigasohoka bigashwara hanze rero mu ngagara no hari siège niho twe dukorera ni Black FM niho iri neza na neza quartier 10 reka tuanze tubwira abantu bose bari mu ngagara ati big up abantu bari mu ngagara mumeze gute kandi bavyuke nakavura kaguma kagwa kagira bavyuke oya bashaka ibiryamire musanze utakoze mu gitondo kugira amasaha ntaca bwinjize ni baruhuke twebwe tubafashe gusa kugira ubuzima bwiza n'uturimbo turyoshe twa Black FM ibiganiro biryoshe abantu rero bahagaze ngahanyi muri 10 cyane kumushinga naye buhire reka tubwira ati biri gute Kivumbi sinzi yuko wogira icyo tubwiye uyu munsi imbere ko twinjira mu kiganiro nyezina ubwa mbere bwo uno munsi ni ku munsi wa gatanu yes urangiza indwi kandi umunsi wegereje urangiza ndahashika mukeneye neza cyane ni umunsi wa gatanu umunsi rero abahurikiye mu idini ry'abayisilamu bagenda gusenga ijuma tubabwira tuti ongere nino swaumu tubibutsa yuko hasigaye iminsi mikeya badutumire tugende kujya hajya rero Dorsi ndashaka mvuga uwo munsi tunabonye abakobwa buryo bakunda kujya nta nuko navyibuha jamais
nuko Muga biravana Ego. n'imibiri. nta n'ibintu byo kuvana nta mukobwa yigira ajya n'umusore akunda kurya vyibushe turashobora kuba twariye cyane midi Aha. muga tukaca twisonzesha mw'ijoro hariya muri kakalinye yego regime ngagomba kuguma ari umumisi ewe ubu rero ibintu biharaho sinzi kubizi burya hagutora umugore bazovuga ngo he ngo ngatangiye kumwonderako turagowe ruzana ruvyibushe ari mbe ni burdeza muzana uko nyene kize kivyibushe hamanye n'ugwane no kurungera kiguma kivyibushe nta birefu mugari ibintu bitwengeje uzi ko abamasaye ngo bari muri Kenya na Ntuzenya na Tanzania voilà umumasaye muri ya tribu yabo bihenze akavuka umwana yonza akaguma akura yonza baranamwirukana uyu si umuntu wavuga ati twe kiba kwicisha inzara baba bakeneye abantu banini ariko twibuka ko abantu bakunda korora inka cyane banywa amata cyane akarimboro n'aka bifise ngo nta n'umwe yosa na Yesu nta n'umwe yosa nawe ntawe vraiment ntawe ego nuko rero n'umunsi wa gatanu ahatari hakeyi bamwe bamaze kubona yuko weekend yatanguye weekend yatanguye twebwe rero na twebwe turabafasha kwinjira muri weekend neza ikindi nacyo nuko kuri uyu munsi wa gatanu hari abamaze guhagarika imirimo yabo bavuga bati tugiye kuruhuka abo bose rero turabaherekeza turabakompanya moro yes kivumbi tunabibutsa yuko turacakeneye bwa butumire bwanyu natwe bwiye twarangiza kubaryohera turaza gukenera yuko mutubwira ngo nimuze dusangire akabonetse twaba tubivuga ati iyi ndwi yose kuva kwa mbere twe muri PM show duhimiriza abantu ibikorwa no gufatana mu nda kugira ngo nihagira kwa gatanu twinjire weekend tujya yacu neza tujyaho twacaguye twe twakoreye tumeze neza rero muri studio twe ngani tuza kuharara gusa turatiramira amasaha abiri tubaryoshe tubategure and then turakeneye ubutumire bwanyu tujana hahandi mwaba mukunda guca muja dufatanye imbere gato tarashikira kwa komine neza akwiye umukobwa nkeka zembutse hajya nyene kweri oya vraiment nuko rero aratagase nkuko vyama tugira dushireho ikiyago cyacu no munsi rero kigira gute canke kivuga gute gishimikiye ahanini tugira tuti mbega ukuramukanya bifise uruhe ruhara ukuramukanya bifise mu mico n'imigenzo y'abarundi aho rero tukiri kuri ico kiyago ndakigaruka ko ukuramukanya bifise uruhe ruhara mu mico n'imigenzo vy'abarundi mbega ni itegeko bimeze gute hagati yanyu wowe bifata gute vyakira gute wibuka kuramukanya kangahe honyene hoho n'abahuramutse n'abahutaramutse ego yes kivumi na Dorsi kuramukanya hoho biva muri vuga kuramukanya nukuvuga ngo haramuka wavyukanye ubuzima ego nico bitwa kuramuka nuzoza umva abantu bavuze ngo mwaramutse nashobora kubwira umuntu yapfuye ngo mwaramutse musanzwe nibikunda ubwira umuntu akomeye ngo mwaramutse ubundi ho yapfuye kwishura ego nibikunda harona bavuga ngo amahoro indamukanyo rero mu Burundi sizo ubuzima zigihe nizakera cyane ego ni n'imigenzo buryo uzobirabe kugira abantu bafinatisha umugenzo burya umugenzo ni ikintu cica uyu mu mwanya muto canke muri kazoza abafaransa bakuvuga ngo ni a moyen canke a long terme umugenzo ni mubi ego ikindi nacyo nuko hariho umuntu urenganye utamuramukije atakini kintu uza kumubaza ego wewe umuciye kukagenda vyanse ukagaruka arakureka ukavuga arangije avuga ngo igihe wanca kwandamukije oya cugenda ntuzusubire hariho n'uwundi umuciriye uciye imbere y'umuhana we cyangwa ugamuca mpande ntumuramutse nubwo ataco uza kugaruka kumubaza asigara aridoga abona yuko hari
kamere kanaka ubura muri wewe. yes imbere yuko twinjira mu kiyago cacu nyezina kivumbi Ego. nagira mbanze ngico mvuze kuri ico uvuze Ego. ukunda gusanga bigaragaza cane cane hagi hantu usanga hari nk'amazu menshi mu rupangu mu bantu bapanze Ego. kubera ko uvuga ati hari wongiye kuraba Ego. ugasanga uciye ku bantu bose amazu ngaho abari menshi menshi. ku buryo mu kubafu impande zose ugasanga amazu ni menshi mugabo ugaca uhuruduka winjira muri portail bo uradodoye ntuzukugururiye ntuzi n'utakugurura ari we ugaca umucako usanze atari uwo mu nzu ugiye kuraba ukamucako nta na yambu ntaki ugaca uguma wansha kugenda ego ugaca urugira ama chance abantu kandi nk'ini bintu kuna gusanga bimwe n'umwaku ariko usanga n'ugiye kwa atari yari ukamubura mwene wacu reko usubira inyuma sasa rero urazi kubwira umuntu utaramukije ngo hano bagiye ngo abo ngaha niho bari ngo bite rero ngo mumeze neza ngo bite rero ngo mumeze neza urumva ntibaramukije ucinjira ngo amakuru yanyu rero ngo hano ngo bagiye biboneka yuko ugarutse ugaca witora ugaca uja mu byo kubaramutsa biboneka yuko wahonyanze umugenzo wahonyanze ikintu usanzwe uzi yuko kizira kuko muri kamere k'abantu ukuramukanya vyerekana indero ubwa mbere bwo neza cyane ubugira kabiri vyerekana yiki vyerekana yuko uri umunyamahoro witanaho kandi ego ukunda abantu abo ubonye bose ntubirengagiza voilà uca bugufi nurabicuri hari n'abandi bataramutse abantu kubera babasuzugura kubera babona ko novuga titre bariko ego ngo babarusha byinshi none ntuhemwe impemu zime nkawe uri ku isi imwe nkawe neza cyane ufite amaguru ntubona ntuvuga ntiwumva ntufungura kandi wera guteye ikigongo disi none kasanga cyane ko ubivuze mu kibano uko nyene reka mfatire ku bakozi bo mu nzu ntabaramukije kandi uzi kuza kuruhukira kumubaza ukunda gusanga ari abantu bakunda urazi rero nta kintu kibabaje umuntu urabona umucikangura hajya nyene mucikangura nubwo muba muryamye ku gitanda kimwe n'uyo muntu kuko mwese ntimwari hafi kandi mwese ntimwari kumwe kandi burya itiro burya n'ikindi kintu n'ikindi kintu nuko mu bisanzwe n'ibintu bitandukanye cyane ego muri ico gihe rero ujya hera kuri ujya wa mbere muryamanye ego wikanguye ukabona nawe arikanguye muramutse ego umeze neza abantu babana simaka ngo babare abantu ngo abagenzi biki umugwe n'umugabo pema ukavuka nimba utari uwanyuma iwanyu twohanura abatonya bacu baradukangura aho kuturamutsa batuje ati beki yatocanje kiri he ndabona kivunduruze kigiye ku ishuri kuryamye hari igihe usanga wigamira nko kuntu zeya wihendere ngo mujyame mu cyumba kimwe harugurura hafi reka ndabahereze igishinga ntaye jewe cyanshitse ko jewe umuntu araje misi yose arancako ntandamutsa kandi turi mu rupango rumwe uravyumva ibaze hama umunsi umwe aritora mu gatondo ka kare atanguye kumbaza ivyo mbaza naho natakura mu kije atandamukije urumva yicaye ahabona kugira ngo ahave ambaza iryo jambo ryiwe akeneye kumbaza je nanje arambaza ndabanza ndahora umwanya wa mbere umwanya ugira kabiri nca ndamwegera ariko wewe minsi yose ndavyuka nkakuramutsa ntunyishura ariko wewe iyo ufise ico unkeneyeko uraza ukanyegera ntunandamutsa uca utangura kumbaza ca kintu ati rero ribi rya mbere n'irya nyuma aca atangura ngo je ngo nikomeze none nikuba ari kumeze ndakubwiye rero n'amakosa kutaramukanya kivumbi ntaguciriyemwo ivyo onye ndafise igishinga naye c'umugenzi wanje mu Tanzania yageze kumbwira ati mbe mu Burundi mwe mumeze gute ndamubwira ati mu Burundi si twese hari abameze nkuko onye ubona hari n'abatameze nkuko yari karagenda kujya kuntu wisanze bobo bafise ingeso nziza ariko we aciye ku muntu simaka ngende kuba muzi avuga ati mwaramutse arambwira ati jewe nanje burya nari mu bantu bateramukanya umunsi umwe nagiye gutembera ahantu abara bavyita ngo ni mu kijiji runaka c'ahantu ngenda ntarabaramukije yego ico gimvura yari ikuvye sha ikiranyagiye rero ndiko ndasubira inyuma ngeze ahandi nyene
burya ngiye kugama bambwira ati ni gute wewe ndabwira ati ni sawa tube ntubona uwo munezero ugize tukuramukije ukadusubiza ati ndibona ko twari kugiye yuza kuturamutsa tukagira gute tukagusubiza kuko kwa kutabigize reka tukwigishe kuramukanya genda uramutse ku rugo rushasha unyagirwa nta muco wasaba ubwame harimo urumva aho barakosoye yes babyita kosozi ko sirindi si byiza navyo ariko kandi urumva yuko ariko kandi urumva ko n'ubu muri we aravuga ati aba bantu uyu mugenzo wabo ni ntayegayizwa arafite ico yubaha yes nuko roki ivumbi na dossier imbere yuko twinjira mu kiganiro nyezina cyari rutange nimero za telefone kugira ngo badutelefone bagisha bavuze ukiyago cacu cuno munsi reka tuhanze turabe indamutso tumenyeye mu gihugu cacu c'u Burundi ziri no mu mico n'akaranga by'abarundi zingana gute zikoreshwa bigenze gute bivanye n'akarere canke hari gihe bivanye n'umwanya ugeze ku ukiramukanya mu gitondo si uramukanya sasa si uramukanya ku mugoroba iyo usezera nk'umuntu mu gitondo si usezera nk'umuntu ku mugoroba umube nka jewe mu gatondo wumva ati ngo bwiriwe oya kugikoze bibi wanje ico gihe bantwe kumuramutsa mu gitondo kujya kuntu ugenda wisandagaza yiriwe yewe nari kofe vraiment wiriwe cyane muzana ntaziyo bije biva y'ingeso bikura he koma tubabwira ibiki urumva ariyo rero abavyeyi bo ndego nkunga mu gisagara ca Bujumbura ubuzima buragoye mu vyabyuka genda ariko iyo murosa umwanya wo kwicara n'abana ni mubayagi ubu ntantu hake bagica imigani vraiment ni hake nta kibaho ngaho nk'ibujumbaho ni hake erega nabo batabayagishije barayibagira kuko meme ko imigenzo igendira hana turabizi ubuzima itembere mu bana buryo izorambe cyane turabizi ubuzima buragoye mbede usajya mu gitondo bavuga gute gakeye mwaramutse neza mwaramutse amahoro umurango naho mwiriwe akajoro keza ucuryama ari abandi bavuga ngo mwaraye akavubu abantu begera intara zegeye Tanzania nk'uku bavuga ngo mwaramutsa nimwe tubavuga ati bivanye naho uri ego mwaramutsa akavubu mwiriwe neza mbona imvubu hajya mu kajaga ntungore canke abasezerana ngo nagasigara murasigara nakabeho murabeho nakabeho ego musigare nagasigara ucumenga bavuze kajya kuvuga rero izo ndamutso zose ni ukumenya kuzitandukanya mu mwanya nk'ubu mu mwanya Dorsa avuze ngo hari igihe ngo uza wumva avuze ngo bwiriwe mu gatondo akibyuka yiriwe he no bukibwirirwa mwiriwe mwisigarira abantu